Ҫул ҫинче тимсӗр пулни, йӗркене пӑсни ырӑпа вӗҫленмест. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре 25 авари пулнӑ. 5 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 35-шӗн аманнӑ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем 41 ӳсӗр водителе тытса чарнӑ. Паян ҫӗрле 2 сехет 50 минутра Канаш районӗнчи Кӑшнаруй ялӗ ҫывӑхӗнче икӗ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Форд Фокус автомобильпе пыракан водитель хирӗҫле ҫултан тухса кайнӑ Лада Грантӑран пӑрӑннӑ. Лешӗ те хӑй ҫулӗ ҫине каялла куҫма хӑтланнӑ. Машинӑсем пӗр-пӗрне тӑрӑннӑ. Иномаркӑра ларнӑ икӗ пассажир вилнӗ, 3 ҫын аманнӑ. Ӗнер каҫалапа Шупашкар районӗнчи Туҫикасси ялӗ ҫумӗнче 5 автомашина ҫапӑннӑ, 5 аманнӑ. БМВ рулӗ умӗнче 26 ҫулхи ӳсӗр арҫын ларнӑ. Хӑвӑрт кайнӑран автомобиле тытса чарайман. Хирӗҫ ҫул ҫине вӑркӑнса 4 автомобильпе ҫапӑннӑ. Эрне кун каҫхине Елчӗк районӗнче автоаварире 2 ҫын вилнӗ. Тӗмер ялӗ ҫумӗпе Шкода Октавия автомобильпе пынӑ 27 ҫулхи полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑнӑ 2 ҫынна таптаса кайнӑ. Авари пулнӑ вырӑнтан тарнӑ. Полици ӗҫченӗ Комсомольски ялӗнчи Шалти ӗҫсен министерствин уйрӑмӗнче вӑй хунӑ. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑна тата унӑн ертӳҫине ӗҫрен хӑтарнӑ. Тӗмер тата Кӗҫӗн Таяпа ялӗсем хушшинче иртсе пынӑ чухне полици ӗҫченӗ ҫул хӗрринче тӑракан 54 тата 35 ҫулхи арҫынсене ҫапса кайнӑ. Вӗсем Кӗҫӗн Таяпара пурӑнакан ҫынсем пулнӑ. Сурансенчен вырӑнтах вилсе кайнӑ. Халӗ следовательсем инкек мӗнле тухма пултарнине тӗпчеҫҫӗ. Полици ӗҫченне тытса чарнӑ. Ҫынсене ҫапса кайнӑ чухне вӑл урӑ пулнӑ. Уголовлӑ ӗҫпе судпа медицина, автотехника экспертизисем иртеҫҫӗ. Арҫынсене таптаса кайнине курнӑ ҫынсене допрос тӑваҫҫӗ. Полици ӗҫченӗн айӑпне палӑртсан вӑл тӗрмере 7 ҫул таран ирттерме пултарать. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать.